פארגאנגענע דאנערשטאג איז געשען א געפערליכע טראגעדיע. ס'איז ארויסגעפארן צוויי אידן זענען ארויסגעפארן פון לינדען ניו דזשערסי מיט א פליגערל א קליינע פליגער און מ'האט געדארפט לאנדען אין וועסטשעסטער airport און דער אייבערשטער האט מסבב געווען זיינע סיבות אונז פרעג מיר נישט למה יאמר הגוים מ'פרעגט נישט למה די אלע זאכן די פליגער האט געקראכט און דער pilot די instructor דער pilot איז נעבעך אראפגעפאלן נעבעך אומגעקומען. דער אייבערשטער זאל מיין נשמה זאל האבן עליה, איך הער געוואלדיגע זאכן אויף דעם איד, איז געווען א לעכטיגע איד, א געוואלדיגע בעל טובה, ר' יענקל פרידמאן פארציילט, מיר אינגערמאן פארציילט, און נאכדעם זאגט ער מיר אז קול מבשר אויף א אינטערוויו האט ער פון דעם אויך א אינטערוויו מיט דעם איד אליינס, איך האב געוואלט רופן דעם איד ווייל ס'איז אלץ א מורא'דיגע מעשה מ'דארף רופן דעם איד, איז דער דא א איד א הייסער מרדכי דים, כ'קען נישט דעם איד, אבער די איד, איך פארשטיי די איד וואוינט אין מאנסי, דער איד האט זיך געוואלט לערנען דרייוון אן airplane, סתם וועגן גוטע זאכן, זיך קענען ארבעטן און טראגן חולי ישראל, בכל אופן, ער האט געדארפט זיך לערנען, זיין זיין instructor איז געווען דער יענקל פרידמאן, ער איז נאך קיינמאל נישט געפארן אויף קיין פליגער, די ערשטע מאל האט זיך געדארפט אויפהייבן פארן אויפן פליגער איז געווען געסקעדזשולט דאנערשטאג נאכמיטאג, קוואדער צו פיר אדער פיר דרייסיג האט זיך עס געדארפט הייבן פון לינדען ניו דזשערזי. אפאר שעה פארדעם האט זיך אים אונטערגערוקט געהארגעטע ציין ווייטאג ער האט געמיינט ער קומט אום. ער האט געמיינט ער קומט אום. קאלט אן זיין instructor ער קאלט אן דעם יענקל פרידמאן ער זאגט אים יענקל געב א קוק אן כ'קען נישט איך קען טרירן פאר pain פאר געהארגעטע יסורים אנגעדראגט מיט מאטרין מיט Tylenol. זאגט ער אים געב א קוק דו גייסט שאדן האבן די טויזענטער דאלער וואס האמיר געסקעדזשולט גייסטו שאדן האבן איך מיין ס'איז א איך קען נישט, איך קען נישט. okay, איז ער געגאנגען במקום אים, האט מען אריינגעלייגט א צווייטן איד, און ער איז געבליבן, ער איז געבליבן אינדערהיים. וואס איז געשען איז געשען, זיי ווייסט יעדער איינער, די plane איז אראפגעקומען, און נעבעך דער יענקל פרידמאן נעבעך אוועק פון דער וועלט, און ער איז געווארן געראטעוועט. רעדט צו די בחורים. כ'מיין דער איד וואס איז מיטגעגאנגען אנשטאט צו אים דארף א רפואה, איך ווייס נישט ווי ער הייסט, אדרבה ווער ס'ווייסט זיין נאמען זאל מען זיך קענען אריינרופן אויף די number eight four five seven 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 nine nine eight seven און לאזן די נאמען, כ'וועל מערטשעם מזכיר זיין די נאמען לרפואות. איז בכל אופן איז דער האב איך געזאגט פאר די בחורים שטעלטס ענק פאר די געפיל וואס דער איד דער מרדכי דים וואס ער האט געפילט בשעת מעשה ווען דער ציין ווייטאג איז אים אנגעקומען ער האט געמוזט אראפקענסלען זיין ערשטע מאל ער גייט פארן ער גייט הייבן א פליגער, וויאזוי גייט דאס צוגיין? וואסערע יסורי נפש האט ער געהאט? וואסערע יסורי נפש האט ער בשעת מעשה געהאט אז דער אייבערשטער ווייטער ענדליך האט שוין אזויפיל געטרייט און אזויפיל געלערנט אזויפיל שעות געטון, און בום, ס'האט זיך געגעבן א קלאפ אראפ. וויפיל מאל שטייט א מענטש משקיע געווען אין א item, א product, אזויפיל אינוועסטעד כוחות עצומות, ס'גייט נישט. און מ'באכעט און מ'קאפעט. איינער אינוועסטעד אין קינדער, איינער, יעדער איינער פון זיין מצב וואס ער האט געהאט, און ער פילט פון הימל האלט מען אים אפ, עפעס א הענגער האלט אים אפ, א מין ציין ווייטאג וואס קען אים נישט גיין, און דייקא די ציין ווייטאג האט געראטעוועט זיין לעבן. די מעשה מיט די מדרש מיט די קוצה היט ער געדארפט פארן אויף א שיף און האט באקומען א splinter נישט געקענט גיין, אנדערע זענען געגאנגען די שיף האט זיך דערטראנקן, מען קען די מעשה, אבער א מעשה וואס מען האט עס מיטגעלעבט יעדער האט עס מיטגעלעבט יעצט דריי טעג צוריק ס'איז א פרישע מעשה, ס'דארף זיך עפענען די אויגן מורא'דיג שטארק, ווי ווייט מ'דארף דאנקן דעם אייבערשטן אויף יעדע שוועריקייט, אודך השם כי אנפת יעדע זאך וואס א מענטש גייט דורך, אז דער אייבערשטער אים געבט ער א שוועריקייט, די שוועריקייט איז דער א מורא'דיגע מעלה.